Welcome to the leading site news. Sonthrok aphuthak KAWJF atum pen cheroktok pen kedo kethakji aphan pherangke amei along pen pachinipon. Non a-ove akai, hako akai pen le langdam mate pangbardam pulote kedo kedam so-arlo atum aphan isi pen isi phere meme ang-ang asonsi nanglebom. Lason apor ahut Karbi Anglong Women Justice Forum chihek pen KAWJF atum pen Aru niphai 18 arni kangsam apor malom Sonthrok aphuthak pherangke amei along pen cheroktok amei setame ingnipon. Jasemetpet Sonthrok alamthe lake child trafficking, women trafficking, child rape and murder, women rape and murder, smartphone, social media trending parents, lason throk alamthe aphuthaksi cheroktok amei pedopon. Pherangke amei along pen KAWJF ameiphi Violet Beypi pen kaningjepon ke non malom Karbi Anglong along nelitum kejongpontang Sonthrok athepi alamthe pen Karbi Anglong along kacheja pen kesung kepho lapen kevir kanahok lasonsi thekponlong. Lasi aphrangsi ilitum kechengsi langdam pulote mobile phone kedo ajoine pen ilitum penang anak keheno asonsi ar-i rong athema ove kimi pen chenglok ove barim mate ajahak asarmar sarpimar atum akeme atovar damdesi keheno anatsi charli-i rong. Laso pen ajoine penang an kanahok dolo. Athema trending kopima kachingthang lasonsi klemdun rong titi. Lapen ajahak asarmar asarpimar kekadrap ke-ong aret ke apina abang kangdat amen pen kehelo kedodam. Lasonsi apiso atum setame kangdat kedam pen pinanso dorap longle. Lapen akehelo mate akeheno atovar kedamjui titi anparta osomar atum setame lapuson dakthaklo. Lapen arta kejum osomar atum aphan api apo atum kachelangdun pame pen labangso oso kopisi keklem kedam ma kelang charidun kenangsot pusi Violet Beypi pen ningjepon. Media bitung atum aphan akero kiparpiklo. Pini nelitum arni kangsam apor setame puthot nanglitum pen Karbi Anglong arat aphan isi awareness mate cheroktok alamthe si chethanponji through media ahoi pen. Lasi pini chetha isonsonni alam cheroktok alam chethanponji aphuthak lalo. Bor isi abangke child trafficking, women trafficking, child rape and murder, women rape murder, smartphone, social media, trending parents. Iposi non la sonthrok, so ladak sonthrok apoint do, athepi do, laso athepi pensi penang an Karbi Anglong arat ke non abangke kacheja, mate kacheja pen kesung kepho, lapen kevir, kanahok, lasonsi do. Lasi aphrangsi abangke ladak isi itum langdamlo pulote mobile phone. Mobile phone kedo ajoine pen ilitum penang an akaheno asonsi charli rong. Itum a non ove kimi, ove kimi pen chengloklo, ove ban talo sarpimar, sarpimar, osomar angton ta. Itum laso aphone pensi itum akeme charliledet, akaheno si itum charli rong. Laso pen ajoksi itum penang an asai, me penang an akam ke itum akanahok dokoklo labang. Lasi lahai akanahok dokok ke itum kopilo lake trending. Trending abostu kachethang. Kopima kachethang. Non itum le example isi langdam nang o, pahuman dam nang. Non apuku ahut ke ili arloso atum ke muga pekok, puku de chethangpik di. Lapen det parpekok. Lapen api tos muga, non abang api ingki. Lasonsi angdeng angdeng lasonsi isi trending mate kachelar so bostu abang mane monit atum aning do. Lasonthotsi non akai sitame itum akeme aphansi chelar nang sitame akaheno aphansi itum chelar rong. Laso apotsi itum mobile, laso smartphone pen ajoksi itum Facebook pen akaheno akeme kachepajirpi, kepajirpo nai abang kavedetsi kaheno kapajirpi, kapajirpo pen ajok penang an ove kimi osomar kanahok dolo, penang an biso arlo atum kevirdun dolo, penang an hemtun kaheno dolo, penang an amuso atum ta lahai kaheno dolo, kacharlilo lake. Kaheno atovar kacharli apot. Lason athaksi dolang itum akeme kacharli atum abangke amethang life aphan, a-future aphan, society aphan, longri aphan upgrade bomlo, chingthur bomlo. Akeme ason ke-en atum an abangke, sitame kaheno ason kerim atum an abangke lake vir bomlo. Si non itum akhei ke pudamlo pulote 100% pen akeme ke kompik, kompik ason penak lo. Another 30% ke keme lo, 70% ke khei no si itum ke laso smartphone along pen charli rong lo. Amatsi itum ke kacharli ahin education ahin ta katikuk dokok lo. Lapen ove kimi atum koso a-lifestyle, kopi agyan si longnang ma hala ta avedetlo. Lapen a-parents atum, api punon, apo punon atum tame asomar aphan kachelang avedetsi, amethang ani kachepathe, amethang aning kehang, laso matha pen ajoksi pini an ahemtun chephalangno laplo, poriyal chephalangno laplo, amethang characters ami chephalangno daplo. Lasonsi itum ke laso smartphone abangke itum accept ronglo, mane endun ronglo, charlidun ronglo. Itum keme aphan abangke charliledet. Halalo number one. Number two angdeng abang ma parents atum, dei, a-parents atum. Damtang itum tarik 15 ajo lo bo, ajo lo dei. Banghini animsopimar lapen bangkethom keche-ave aso. Ha khei lo pen vangsi, latum kopi pen lo la kachechini. Latum kachetong kali. Latum kachetong ke with mobile phone. Smartphone, mobile phone mesti atum chetong. Konane Facebook, konane Instagram, konane WhatsApp. Lahai pensi alangtum chetonglo, chingki chethanlo, pirthe pe phone mesti pachoklaplo. Laso angbong pensi alanglitum sitame laso osomar arta kave osomar atum vang pen dak ili Karbi osomar animsopimar aphan dak Karbi Anglong pen keponsi hadak kapavirdamdetji aphan lone thang boi khelo, malo bisas do. Non adin akai aphan monit aphan komatlo bisas do. Setame lahai osomar atum abhaigo pusi pupo, mate akopai keme pusi itum lakha nangkokpo. Konane konane atum akacherapdun pen amatsi alangtum pini arni abang kejok longlo, lalo ke dei. Akejok longlo, methang adim chevan longlo. So ladak along ma itum mathadun nang komatlo adai kedo. Ladak komatlo adai do itum kipudam nang abangke. Kaprek aphan itum jongno. Methang a-parents atum, pi apo atum si lake adai lo. Pi apotlo, apor pen asomar nanglelo ma. Komat pensi kachingkilo, komat pensi kachelanglo. Smartphone on seta kopilo latum ke-use. Check and balance ave. Laso apotsi osomar atum aning hang dokdok ani kepathe long apotsi pini arni api apo therak nanglo, rong rup, rong gaonbura therak nanglo, society therak nanglo, itum Karbi akhei longri ke latum therak nanglo. Pi apotlo, itum ke kaheno aphan pulo itum ke kapa-viral kapachethang chatpik. Halaso kapachethang chatpik pen ajoksi emethang si nong chejun, kachejo lapen emethang si nong juno dak. Lasi itum pubomlo kaita keche kebe aso mate bang akhei aphan itum pi apotlo chere nang itum. Itum akechere ave. Itum ke alam chot akam klemkle. Itum monit ke alam ke ningjepik tokpik, ningpe chethanpik, chebujaipik tame akam along abang ave. Api apo atum ta kachelang selek. Asomar aphan chelang selek. Lopung atum api apo atum si ke-ong. Aning hangling alang ta pajo nang, an ta pajo nang, pajo nang, aning eme si nang, aning hang si nang pu kamatha pen ajoksi. Pini an api apo parents guardian atum ke osomar aphan lopung. Halabangso lopung ajoine si pini abangke ove kimi atum ke prai phak haino angmunak lo. Non ove kimi atum arlo lutdedet. Ta pini an nelitum ason son ke kechini lapen kelut do apotsi. Number isi, ove kimi atum non ke pinso arlo ave. Drugs kecho kachihung. An an osomar si keme kethek rinti heno lap. Pi apotlo lake smartphone. Parents guardian atum a responsibility active kave apot. Ajakong chipipe apot. Ne bojar dam ipai apot karap jui tangho. Ha kachongdan men pen konane Kerala tangho. Hu Bangalore pule, hu he, pi apotsi sarmar sarpimar atum ongrelo. Methang osomar bika, chi bikang kraipo. Damruk, katruk. Sarpimar hijan jan. Sarmar pen sarpimar puji. Lahai ke itum chetherak ni, chetherak meme. Lapen lahai ke prai bhag ke itum kedo atum kethek atum klemkle de. Bisi ke la rong pen. Asa o thek pehoi pehai atum he. Lason atum si ke-ong. Pi apotlo pulote latum jirpi kachelang. Kememe jo. Phone ot po la phone along theklok aling si. Son tangho oi pupo chethan chethan po lengruk. Apinan pen ala ning kehang ason longle pulote nangpi thekthe po men me chibhong po ha, damruk. Jo lason si dopik. Si lahai ke itum ining ding nangji. Keduk ma lok ave. Keduk ave ta keduk angse. Keduk pensi keduk angse. Seta itum matha nangji abangke, emethang aphan chematha lok kali. Emethang society, emethang akhei aphan chematha nangji, emethang osomar aphan chematha nangji. Ili so arlo atum pen jongsi akarjap lok ave, ining keding ave pulote, lake henolo. Tame nang ili so arlo atum jongsi mesen pulote, pinsomar atum. Pinsomar atum akaheno ta itum pakeng un. Lalo. Lapen sarmar atum ta pinsomar atum ta matha nangji labangke. Je, a-lifestyle, monit a-generation, halaso abang pamilai et un-e tema isi angdeng pamilai thek nangpo. Hala lo pulote itum kachingki kachethan angdeng do nangji. Aphrang a-uve pen non uve atum ke nipi amunpi ta chimilai et thekthelo. Alohai pen amunpi ta chimilai et thekthelo. Apo aso ta chimilai et thekthelo. Seta laso along abang ke itum one step ke itum aphi chiru isi kaita keme aphan bor-i nangji. Hala lo. Chetherak meme. Komat ingbo chok tang ho, pu ha nangkelong ho ke dinter. Ning oi meme. Kat ke meme le mati. Osomar chetekang meme kali le mati puji. Jo lason. Lasi lahai alongsi monit ke angbong nangjokdunpo. Konane sarpimar, konane train pen varbop tang ho, kapakoi lam tang ho, rep kangbop tang ho pu lahui ke kedolo. Lasi lahai abang ke itum un-an ke methang adim along chongdat chotolo pen do nang. Bang adim ta ko-an ma kelong dak ta long thai do. Sitame itum ke methang adim abang ke klem ingtungte, chongdat ingtungte, pi apotlo pulote dak ke selepik. Seta hala dak ta same lo keduk ke. Tangte methang adim choklem lote methang osomar pina na hem arit ta chelang longpo. Hala dak ta isivet poisa lo, dak ta isivet poisa lo. Lasi la non abang ke nelitum abang ke nanglitum aphan kethan abang ke nangkelang selet pu kali. Nelitum ke chethan chimum cheroi nang isi awareness hisap si pini abang laso channel abang ke nanglitum aphan thanpon. Si kadokave ta khei longri pameji pulote responsible mate arpu kedo ke neli chot kali, nangli chot kali, itum kadokave ta arpu do. Laso arpu abang itum che-on nang. Lalo pulote methang adim mesenpo. Bang aphan junte, kevang ahut kopisi kecho ma, kejun ma hala ta itum ave. Hala lo lasi. Kejor atum aphan ta itum ko-ansi khangpo. Kecho atum abang jongsi avedet pulote kejor atum abang vang beli. Ta kecho atum dokok pusi kejor atum ta vangdet. Lasi neli puji, nelitum phoi pen puji abang ke, parents atum asomar aphan akachelang ke lake akenangsot number one. Laso pen aphi si nangmethang asai cheklem nang, laso pen aphi si society aphan klem nang, laso pen aphi si ajat along tame cherap cheturu nang, klem nangji, matha nangji. Tame itum so bostu abang ave. Si lahai itum chelar ponpe pulote ove kimi ke kanahok ke 100% pen 60% ove kimi atum ke non kanahok si onglo. Another 40% osomar atum si non kedo choklo. Pulote itum akhei longri ma lo next generation ke itum nangchariji ke. Neli dep ta nangli ta chari verve un-e aji. Ejakong dambomji, e-arta dambomji, itum ove kimi aphan jongsi pame thekthe, ove kimi atum aphan jongsi itum akeme atovar vanve ko, keme a-platform vangve pulote, itum sa rong ahut komatlo itum aphan nangchariji ke, nangchalomji ke. Komatlo itum chekhapo. Halaso abang kenangsot. Lapen vangthu nang itum child trafficking pu alam het neli pulo. Osomar atum hedi, hadak pen nangkajuipo ingpuchok. Komane atum nanglongdunpo, aphi abang nangchelangdunpo. Jo lason. Lasi osomar kangbolong. Konane bus dunjui ma hadak si kelong dam tang ho. Konane train dunjui ma konane station si longdam tang ho. Ko dopik. Hisap si un-e lahai dopik. Konat pensi laso kesung lapen laso alam kopi konat pensi kevanglo pulote, itum abang ke methang osomar lo thekji pu papi pu atum ke mathai ke rong pen atum ke. Lo pathek nangpo, men pen bang hem pidunpo. Bang hem pidunpo. Hala kebi atum ta amethang osomar aphan chematha, ason chemathathedet. Chelananedet. Amethang osomar ke menangji bang osomar bang nahok nangji pu bang matha rong. Laso apotsi kebi atum atum, kebi pon atum ta nangmethang osomar asonsi ehem osomar kachebi pon ta pame pon nangji. Ta laso akamatha abang ke anuttin along ave. Halasi dolo. Lapen laso thaksi child trafficking, lalo next women trafficking, sarpimar jasi pusi non namu perhet than atum osomar aphar ata kave pusi rep ongre, cholangrem pi pusi ongre la. Cholangrem ongre la alam ta itum chethan nang. Isi abang ke nonghet ta chethanlo non ta lelepo. Komane ke apu abang ingda dampo ha kahelo dokok. Ba apai abang ta ho. Ha kahelo si kangda da apu anchot. La huihui along ke osomar atum ke gap pulo. Adak dokoklo. Halaso adak alongsi monit atum ke kaita akaheno aphan kamatha ke-ong. Lasi halaso kamatha, kapamatha longledetji ajakong ke itum methang adim chedo nangpo. Methang adim chedo nangpo. Lapen education ahin sitame teacher atum aphan itum knowledge pinangji, teacher atum aphan lo thanbang atum aphan ta itum pinangji. Damtang alam kita ko-an itum lahai arju nanglo. Athe la lo thanbang pu atum le anuttin agyan do-et kali. Parents atum ta latum aphan guide pinangji. Okol a-teacher atum methang kethek pen chot apu kalidet nangji. Halalo, lapen Ke non ason teacher pu non kethe keding atum aphan an abangke lake eti pudamlo pulote department do, thedung do. Latum aphan jakong, komatlo control? Komatsi control lo? Public aphan komatsi control lo? Department komatsi control lo? Karbi Anglong aphan komatsi control lo? Itum ke Sixth Schedule area dei. Sixth Schedule area pulote itum power ke jate itum exercise un. Tame itum exercise un-e pi apotlo? Itum along jakong ave. Itum kaita chethan customary court do, itum ke customary court do. Ha customary court abang itum chalu pamenon, pareng pamenon. Kopima pima a-laws kedo hadak implement pamenon. So ateng pensi latum strict itum order pinangji. Sitame damtang ta neli pu non ta puji. Itum Sixth Schedule along, itum council dolo, council pen abangke itum ove mi kimi mesenji aphan, itum rat public mesenji aphan abangke kopi akaheno si non alam kejong put ma, hala mathalo pulote latum sitame latum isi aron pass un. Tirima non osomar cholangrem ong-et pulote isi aron do. Hala government law aron ke dolo lake. Law aron ke dolo. Tame itum tame dak aron cheselam unlang, chesemar unlang. Tame lata selamle. Pi apotlo pulote political party atum ke majok aphanta nanglo atum ke. Political party ke jok political party lo nanglo ke atum ke lahai rape along ta dundelo, komane murder along ta dundelo, konane lahai along dundelo. Latum ke athema only atum ke vote si nangji. Tame laso vote nangji along abangke public ke heno bomlo. Ove kimi loss bomlo. Lasonsi along along non son border area pen konane ron chedan pen kithi ta dobomlo. Konane school ave amen pen along amo han wang son school ave amen pensi bang hem bidun pen school padun halahai osomar ta heno bomlo. Konane osomar atum ke jo non itum methang Diphu angbong tame ko-an alone lahai child trafficking do. Lahai lo mati. Lasi neli puji abangke bisikoi abangke itum aphan nangkachari atum atum abang strict aron bi tokra, council along chepapass ra, public aphan pitha. Lahenlo pulote nanglitum chelangnon, laso lahai ot langno, lahai tomon langno ke hamji lake. Sitame latum non mahanlo phere. Council aphan phere nang puta ave. Court aphan ta non pherere. Bang poisa thokdet. Nane police nep chek bang jail dun nampo, hadak aram hu bang apor ting bang cholong dolong. Amatsi monit atum phereredetlo. Seta lason kali, damtang Nirbhaya case dei. Nirbhaya case, Nagaland a-case kelangtha. Bang batai isi hini action a-justice kipi pensi non ke chomathai he lahai adim. Dak ta lason nangklemtha, ne pu abangke. Action mate so dak aron pitha. Pi un latum. Seta pipe, pinon netum pu abangke. Lalo pulote nanglitum a-leadership ta mesenpo, nangli rat aso ta mesenpo, kadokave ta. Lasi ke netum council aphan ta choningri ingtung, government aphan ta choningri ingtung, aron selam chot, aron man chot kali. Akam ta paklem o, pa-implement o, action ta entha. Halasi ne puji. Lasi netum belek ke ave, pini abangke, lasi ove kimi atum aphan choningrilo, nanglitum trending mukha abang akeme trending le charlinon, akaheno charliri. La akaheno ke lahailo damtang, ning chedok amen pen, chepathi pejo pejai. Hala solution kali lake. Problem do bodi, nang parents aphan che-face non, nang parents un-edet bodi, gaonbura aphan chethan non, gaonbura un-edet bodi, organization dopik ke, chethan non, organization un-edet bodi, laws da, law aron damo. Hala lote problem solve ko. Ta, komane pen ning chedok, komane pen chedon un-edet, komane lason chongthudet, amen pen nangtum chepathilok tang ho, suicide det ho, lake keme ong thek kali. Lapen lahai a-video pen ne lahai ke-share abang itum charli nangne. Charli nangne. Lahai kacharli mane anu kaprek aphan harm lo lake, kapaklem thu toilo. Si adhek abostu abangke ilitum methang kamatha pensi, methang chematha pensi lahai abostu abangke viral dun nangne. Itum labang charli senang. Lasi ke adhek ke content pu pen men pen like ke comment ke-ong aphan lahai kalili kalalang share dun thappo, tuli dun thappo, lake me kali. Lake nang methang aphan meme, nephan meme, rat aphan meme lo. Lasi neli puji, lasi ove kimi atum alert tha, kechotap, drugs kechotap ahin nanglitum chiri non, lapen lahai trending langno ta nanglitum chiri non, keme a-trending abang cho-en tha, lapen api apo guardian atum aphan ta nang methang osomar aphan un-an ke nanglitum chelang dun tha, chetarlip dun tha, konatsi kedo, komatsi pensi kechelang, kopilo kecho, non kopi angdengsi do, non an pining ke matric pass 84% do di, mo higher secondary ke 100% kepalong aphan hai labang nanglitum aku-en dun tha. Lalo pulote nang methang along anong jumi chot kali. pirthe adang ta nongjumepo. Halasi pu di, bang akhei aphan langtha, bang akhei atum aphan itum pi arni arni si lahai tu langrem a news arjulong ma ave. Konane heno dak akam choklem nang arju ma arjulong ave. Bang akhei kaporhi pen kaporhi, kaporhi pen kaporhi, chothap the, junthap the. Bang pini arni, itum pen, itum adim alongsi, bang building, building lo kaporhi ahin ta ko-an ano ne kethek. Pi apotlo lake, bang akimi si charli apotlo. Itum akhei no charli apotsi, itum akhei no anta papi bomlo. Lasi ning chipi nangji. Lasi pini abangke nelitum ke isi awareness hisap si nanglitum aphan, laso channel pen kethan. Lasi kadokave ta itum akhei longri kepame uve kimi aphan jakong kepidun kepame aphan ke cherap cherap. Halasi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi abang abangke nanglitum kadokave aphan ta choningrilo. Pen Karbi Anglong Autonomous Council non dobom asorkar sitame un-an ke uve kimi aphan akeme atovar than pon tha. Hala uve ban, uve banlo lake, baden ano uve kimi atum aphan un-an keme atovar than pon tha. Nangmethang pen ta chepamenon, uve kimi aphan ta pamenon. Halasi nelitum abangke nanglitum aphan choningrilo.